Perempuan Aceh hebat. Dulu terkenal ada Cut Nyak Dhien, hebat perempuan Aceh. Dulu ada Cut Mutia, hebat perempuan Aceh, pahlawan. Dulu ada Cut Mutia, Cut Nyak Dhien. Hari ini lebih hebat lagi Aceh, ada Cut Mul. Ukuran dek jih hantom seumayang tuboh. Pakon? Memang hai beudôh. Ubé raya ureueng, tuah tarék lapan teungku, meunoe tuah tarék teungku. Tuah mita moto kol saboh yue tarék jih. Ubé raya ureueng. Nyang japiek na di dayah. Nyang japiek na i gob teungoh ék beuet jih barô trok. Trok jih ka abéh beuet. Nyang model-model meunan. Na nyang co bak dayah. Nyang co pih na bak dayah. Lôn tanyong, polisi na tom teumé nyang co? Na tom teumé polisi co watèe razia? Bang, lakèe meu'ah. Lôn, Ustaz Ibnu Sa'dan MS. Sebulan sekali isi kajian ngon Polres Aceh Utara. Ngon Polres, lôn bi materi keu Polres. Lôn kalon polisi kok ganteng-ganteng awaknyan. Rak-rak hi lôn tu. Ganteng-ganteng awaknyan teungku. Hana nyang japiek teungku. Watèe razia, na tom polisi japiek? Nah, tu contoh razia. Na deuh, na deuh. Razia, pideh razia. Prip! Iyup prip. Selamat pagi. Na meuria di polisi nyang model meunan? Na yo di polisi meunan? Takheun bak polisi, "Na, nggak apa-apa, Pak. Bapak aja lari, saya lari di belakang, Bapak kejar ya." Na polisi nyang japiek? Nyang co na teumé polisi? Na teuh razia. Meusti razia lôn tukon. Prip! Soi. Along nok nik nek nganyang along nek nok lemak. Tinggai dia pui peugah nyang beda debu dah. Na meuria di polisi meunan? Hana, tapi polisi watèe razia tu. Prip! Prap idong keu dia. Selamat pagi. Nyoe teumé beungoh. Nyoe teumé cot uroe. Selamat siang. Nyoe teumé seupôt. Selamat sore. Paih teumé beungoh. Selamat pagi, Pak. Lalu geutanyoe ureueng tinggai di peue gampông, ha? Ha? Biar ada mu. Selamat pagi, Pak. Lalu, selamat pagi, Pak, Pak. Bapak mau ke mana? Saya mau ke Banda. Ngapain Bapak ke Banda? Ada pesta sana. Pesta siapa? Ada anak kuman saya nikah. Itu samping Bapak siapa? Mak dan miet saya. Di belakang, anak-anak saya, cucu-cucu saya ada semua sana. Itu kupur-kupur tiga-tiga, tiga saya, punya saya, punya anak juga ada di sana semua. Nyan ban basa Indonesia geutanyoe ureueng Biara Timu. Nyoe rhot aki hanco aki teuh. Berpohon-pohon, mubaba basa Indonesia. Maka jih jameun seuraat keunong tapak bak teuntra keu salah peugah haba nyoe. Kon salah teuntra, salah peugah haba. Na tutong rumoh gula saboh, tutong rumoh gula. Ijak teuntra, "Hei, baris, baris, baris!" Mubaréh teuk tanyoe mandum. Mak baréh dong. "Hei, siapa bakar ini rumah sekolah? Siapa bakar?" Geubeudôh jumbang bakar, "Saya bakar." "Benar kamu bakar?" "Iya, saya bakar." "Kalau memang kamu bakar, siapa jamin?" Geubeudôh jumbang jamin sampai. Prap geubeudôh bak jamin, "Saya jamin." "Benar kamu jamin?" "Benar." "Memang kamu jamin dia bakar?" "Benar, dia bakar, saya jamin." Meuipoh ngok kupiah teungku, pam pum ipoh lagèe ti thon poh teungku. Kutuang kutung ngok kupiah ipoh. Imè ho teungku, ho imè teungku bak Koramil. Jak keuchik, dok-dok pintoe. "Assalamualaikum." Buka pintoe. "Waalaikumsalam." "Pak, minta maaf, Pak. Itu warga saya, Pak." "Apa warga kamu itu yang bakar sekolah?" "Bukan, Pak. Dia itu namanya Abu Bakar. Satu lagi namanya Muhammad Jamin. Pas Bapak tanya tadi, gemetar dia, nggak tahu mau jawab apa. Pas Bapak tanya siapa bakar, bangun terus dia bakar dia, Bang. Saya tanya lagi, siapa jamin? Bapak bilang, siapa jamin? Bangun Bang Jamin di samping. Maka benar, ini bakar, ini yang jamin. Bukan yang bakar sekolah, tapi namanya dia Abu Bakar, satu lagi Muhammad Jamin." Ikheun lé polisi, ikheun lé tentera. "Oh, saya pikir dia bakar." Ipoh kali, tadi balah. Kali isoh ngok kupiah bunoe, dijeuet balah. Pakon hana dijeuet? Ya, tu saboh GLM lam babah diculok. Maka geutanyoe salah peugah haba ngon meunan, di razia hana. Watèe 17 Agustus nan eu nyang jadi pemimpin upacara ureueng Cong. Nah, ilôn awak ikot upacara. Kukalon tentera bak lapangan gagah-gagah, baidong tentera. Hep, kepada inspektur upacara. Hormat! Tegak! Eh, kan? Ondong. mengenang jasa-jasa pahlawan yang telah gugur dalam peperangan. Mari kita semua di sini. Hening cipta dimulai. Plap tanuek. Tanuek mandum, plap tabeuet, ék leumo ikeue. Nyang model-model meunan aku. Na neuk polisi soe? Ateueh upacara na neuk soe? Ana, mana? Ma, a. Nah, maté ureueng nunggu, maté ureueng nyang model-model meunan. Tapi meunyo bak dayah nyang japiek na, nyang kleumangén na, nyang tumbon na, nyang soe na, engko. Nyang ku, ma meunyo jeuet keu teungku 15 thon tinggai dayah, soe jih, peudong balée tu. Na teumé aneuk miet 50 droe, geukheun lé teungku, "Oke, nyok, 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 nyok." Ikheun lé aneuk geutanyoe, aneuk geutanyoe ulok bacut jih hana soe, peusoe-soe rot. Anyok ungoe, anyok ungoe, meh, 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 meh. Geukheun lé teungku, "Onyok, onyok, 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 bak unu-unu ék ah, bak unu ék ah." Kheun lé teungku. Ikheun lé aneuk miet, "Hana u ah, hana u ah." Geukheun lé teungku, "Lé mé a, lé mé e, lé mé e, u, a, e, u." Itu dan a, e, a, o, e, o, a, e, a. Geukheun lé teungku, "Nyoe meunga, nyoe meunga, meunga, nyoe meunga, meunga, manoe, manoe, nyoe meunga, meunga. Nyoe moh uninong, moh unanga, mé e. Moh uninong, moh unanga, mé e." Iwoe ju aneuk geutanyoe rumoh. Ikheun bak mak, "Mak, kok koa teungku kée deh? Pakon? Geupeugah boh uninong, boh unanga, mé e." Padahai geukheun lé gobnyan, boh urinong, boh uragam, bèk ék, han geubri ék u balée nyan, tapi jimoh urinong, moh uragam, bèk ék. Ma meunyo model-model meunan teungku lam gampông, model-model meunan teungku nyang na, ék maju Islam? Tidak akan pernah maju, bro. Maka taintat bak dayah nyang hayeue, ha? Hayeue nyang tarang-tarang. Na cit kah nyang dara-dara ka meukawen ngon teungku. Bèk teukleumangen biawak kah. Nyoe teungku nyoe kon awak inong inoe, nyoe solehah. Nyoe kon solehah that awak nyoe, solehah. Trok rumoh ka jok salihin. Oh, solehah. Maka droe nyang dara-dara, nyang galom-galom meukawen mita ngon teungku. Ka hana teungku-teungku ka teumé duek-duek plueng, ya, nyang biasa mantong lah. Ya, nyang na tem seumayang siuroe seumalam limong boh watèe, kok seunang. Peulom teumé teungku, la ilaha illallah, malam phon woe rumoh tok-tok pintoe. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Geukheun lé mak. "Putri, Abi ka iwoe." Idong i putri. Nyan i putri hana buka pintoe ju, idong ikeue kaca ilèe. Icok jilbab ipakè, lé ipakè iboh budak, lé nyan icok lip, iboh lip. Icok HP engko i putri, la ilaha illallah, pram icok. Ituléh bak Facebook, "Suamiku sudah pulang dari masjid." Ibalah lé ngon iyup, lé maé iyup, ibalah, "Bèrèh kah na lakoe teungku?" Ibalah lé jih lom, "Siapa dulu, putri dong?" Bangga, trok rumoh luar biasa teungku. Itamong lam kama, igunci pintoe, apa yang terjadi? Ikheun lé putri, "Bang, Abi, nyoe bèk neujak seumayang Maghrib beuh u masjid, taseumayang i rumoh mantong." "Gèt, insya Allah, insya Allah." Teungku sabe-sabe bak abah, insya Allah. Pakon teungku sabe-sabe insya Allah, alhamdulillah, pakon? Karena meunyoe alhamdulillah, subhanallah, teungku sabe bak abah, peue tujuan gobnyan na? Supaya bèk na buet bak rumoh tuan. Nyan, nyoe ka buka trik bacut. Nyang ku bèk na buet bak rumoh tuan. Lakèe meu'ah. Lôn meukeuluwarga dari thon 2016. Lôn meukeuluwarga, lôn lakèe meu'ah ngon ureueng Matang Raya. Soe nan gobnyan? Teungku Muhammad Jamil Kaya. Di Matang Raya, nombor 2 terkaya. Kon Embong, ayah tuan lôn. Ureueng kaya, ribuan hektarnya, ribuan. Blang cukup luwah, neuheun cukup luwah. Tapi lôn tidak pernah sekalipun geupeurintah geuyue jak u blang. Hana geu-, kon geuboh, hana geuyue jak blang. Aneuk geuh peuet boh, saboh aneuk PNS. Saboh aneuk ngon PNS meukawen, saboh aneuk PNS, ka PNS mandua, sedangkan nyang keulhèe meukawen ngon teungku. Nyoe ku lakèe meu'ah. Hana geuyue buet bak lôn, lakèe meu'ah karena Allah lôn peugah hantom geuyue buet. Pakon? Karena sabe, alhamdulillah, subhanallah. Alhamdulillah, ya Allah, subhanallah. Pakon trik? Lôn jubah keunong watèe uroe, keunong topi bak ulèe, tawét ikeue ayah tuan, subhanallah, subhanallah. Lôn tanyong, ék geukheun, nyak kajak u blang, ék geujeuet? Ék geujeuet? Han geujeuet, nyan trik. Trik teungku, ilôn rumoh-rumoh ya Tuhan peugah, lheueh geubri aneuk moh-moh teumé. Nyang peureulée peugah bukon teungku. Ladé kheun hana na masa depan teungku, soe peugah? Eh, pat nyang putéh nyan, ya, ya. Nyang putéh nyan ata teungku. Walaupun kredit. Na masa depan, ipeugah uma hana péng teungku, soe peugah teungku hana péng? Tiep-tiep malam lôn jak dakwah, tiep-tiep malam 3 juta, tiep-tiep malam 5 juta, malam nyoe hom lé padub. Sang gotong royong lah nyoe. Na masa depan. Ukuran miet meukawen ngon teungku, seumayang, ibuka pintoe, teungku na trik buka pintoe bacut. Seumayang dong. Kasiok mi. Ikheun lé dara barô, "Insya Allah." Kasiok idong. Sholli fardhal maghrib. Pintoe teuhah bacut, tujuan neuk geudeungoe lé mak tuan ngon yah tuan. Trik, trik. Allahu Akbar. Nyang likot, alah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mak tuan geuplueng bak kama, lintée geuplueng, geuplueng cok punyueng geudeungoe. Lagée Muammar Jakarta keudeh. Beureh that, geuplueng ayah lé. Ai! Bék keunan rubah gata u dalam malée. Barô geuklik peurumoh. Geukheun lé lakoe, "Keupeue ka klik?" Ingat ku, ku aneuk ku barô phon meukawen, barô malam phon ka idong imum dua seumayang. Ngon droeneuh. Ngon droeneuh ka 48 thon ku meukawen. Jangankan keu imum, keu makmum mantong ku ukée droeneuh seumayang. Bit bui droeneuh, keu bui ku. Neu, teungku. Maka kah nyang dara-dara meukawen, mita nyang teungku, bék ka mita nyang kon-kon. Bék sampoe watée ka meukawen ngon jih ipoh ku. Phon ka meukawen, geujaga lé mak 20 thon, geujaga, geubloe bajée, geubloe makanan, geubloe pakaian nyang indah-indah, lheueh ka meukawen ngon jih ipoh ku. Bék sampoe ka meukawen ngon jih ipoh, ka mita ureuëng nyang gét akai, nyang ada akhlaknya, nyang ada ngajinya. Ka mita teungku, insya Allah gét akai, ka hana kaya, udeb bahagia donya dan akhirat. Bék sampoe tameukawen ngon jih ipoh. Neu barosa keujadian weueh lôn kalon, ya Allah. Ureuëng agam ipoh, ureuëng inong kot teuga ipoh. I Lesti ipoh lé Bilar. Cukup teuga i Lesti ipoh lé Bilar hingga ikheun lé Lesti, "Abang." Jeuet keu ikah ka? Ci tapike, apa sih kurangnya si Dedek, Bang? Tapi ipoh teungku. Maka ka meukawen ngon teungku. Maka geutanyoe ureuëng agam, ureuëng agam, bék poh-poh peurumoh. Beuneusayang keu peurumoh, beuneusayang peurumoh, neu, keubahi peurumoh kai. Lakée meu'ah, iron lagée nyoe hi pajan ka keujadian. Nyoe lagée nyoe hi neuka, pajan ka keujadian. Pajan ka? Jangan ada dusta di antara kita. Pajan ka lagée nyoe hi neuka, lheueh tameukawen. Dulu istri kita, Bang, primadona. Dulu istri kita, Bang, bunga desa di kampung. Pajan reuloh lheueh ngon tanyoe. Nyoe kan ka expired. Nyoe kueh tapajoh ka mabök tu. Tapi neu, peurumoh, bék poh-poh peurumoh. Meunyo ék lé ngon peurumoh nyan, mita peurumoh laén. Ngon peurumoh nyoe bék poh-poh. Bacut-bacut poh peurumoh. Peurumoh geutanyoe cukup hék geujaga aneuk geutanyoe. Tugas menjaga anak sebenarnya bukan tugas orang istri. Deungoe malam nyoe, tugas menjaga anak bukan tugas istri, tapi tugas suami. Droeneuh lakoe wajéb jaga aneuk, hana wajéb bak peurumoh. Tapi peurumoh geutanyoe kiban seutia aneuk, lalu mueng aneuk. Pat geudeng kuet lom teungku, aneuk. Geutanyoe ureuëng agam pat aneuk. Ngon duek-duek pat aneuk tu. Kecuali aneuk droe, dua aneuk teupeu tu. Pat aneuk ku. Tapi ureuëng inong seutia gét akai teungku geutem jaga aneuk geutanyoe. Mam nyaroh geutanyoe jaga aneuk teungku 5 minét saboh maté aneuk miet. Maté aneuk miet ngon tanyoe ureueng agam, tanyoe hana saba ngon. Iklik aneuk teuh teungoh poh-poh 3 malam, "Uwa, uwa, uwa," tatanyong bak aneuk, "Rukok." Rukok daba-daba keu aneuk. Iklik lom, "Uwa, uwa, uwa," ié kupi. Iklik lom, "Uwa, uma keuh." Oh, klik ju, klik, klik. 5 minét saboh bang maté aneuk miet. Maka bèk poh-poh peurumoh. Beusayang keu peurumoh. Bèk poh-poh. Ureueng inong hebat teungku iklik aneuk, "Uwa, uwa, uwa." Grah geucok dan nyang geujok ju, "Huh, cok." Seungab, iklik lom, "Uwa, uwa, uwa." Geucok minyeuk teulon, geuplè bak pruet, sakét pruet. Poh 4 malam iklik lom, "Uwa, uwa, uwa," ék ka kreueh. Geubuka pampers, geurah ék, selesai masalah teungeut ilom teungku. Bak tanyoe ureueng agam. Maka berbahagialah kita yang sudah punya istri, tugas kita hanya mencari rezeki di mata Allah. Hana tugas jaga aneuk, padahai seubeutôi jih tugas menjaga anak tugas geutanyoe bang. Tapi gara-gara peurumoh geutanyoe seutia, maka lôn sabe lôn doa, "Ya Allah, bèk sampai lôn kumeukawen dua, ya Allah. Cukup dia di rumah satu-satunya istriku tercinta." Sampai kheun lé peurumoh lôn di rumoh, "Abi, ku tahu dirimu sudah viral sekarang. Di YouTube ada dirimu, di Facebook ada dirimu, di Instagram ada dirimu, di mana pun ada dirimu, Bang. Kumohon pada dirimu, jangan selingkuhiku. Meunyoe neuselingkuh, nyan-nyan kukoh." Ira ku bak kalimat akhé nyan, nyan, bak akhé nyan, nyan ka gli ku. Sabab beurasa keujadian idéh Jakarta, teungku, keujadian Jakarta, ureueng agam, teungku, beungéh ngon peurumoh, bang beudôh ka hana lé ata nyan. Bang beudôh ka papu hana lé ko. Pakon? Karena ureueng inong geupeugah lé Allah makhluk halus. Ngon Iblih halôh awaknyan. Ureueng inong ko halôh buet bang, maka geutanyoe adat tameudawa ngon ureueng inong teutap talô teuh. Pakon teungku, memang ureueng inong geupeugah radio brok. Radio hana deungoe haba tanyoe, teutap deungoe siaran jih. Watèe tawoe geutanyoe, lheueh tadeungoe khutubah di meuseujid, tawoe rumoh, meutamah raya jih baca khutubah lom. Maka lé lôn peugah tanyoe beugöt ngon peurumoh, meunan cit droeneuh hai peurumoh-peurumoh beugöt ngon lakoe. Bèk kheun keu lakoe meurangap bu neueu kiban hi lakoe kai. Neueu. Neupike kamoe nyang duek-duek nyan ka paih that ulèe. Memang paih watèe, tapi teungoh teumike, singoh péng jajan aneuk miet pat kamoe cok. Teungoh teumike meunyo abéh breueh pat kamoe bloe, pat péng kamoe. Teungoh teumike pat kucue meucue malam nyoe. Keupeue geuneuk bahagiakan istrinya. Igob teutanggai sampéng na AC. Ha ék geubloe AC, geuh nyan geubloe AC lé. Geupeugah peurumoh, "Bang, ipat rumoh sampéng ka na AC, Bang." Oh, ka teunang mantong. Kah golom geubloe AC, na péng 3 juta AC saboh geubloe AC mantong ilée siat. Bloe kipah angén, teungku, nyang kipah angén pih kipah angén modinator, teungku. Model pancéng teuh udeb. Baru iputa sigoe, miang nyang busu lé. Baru iputa. Lagèe kipah angén bak teumpat koh ôk. Lheueh koh ôk baru udeb kipah. Tuak beudeungon. Ditanyoe ka seuuem tu. Teuka lheueh koh ôk, baru iputa. Nyang model-model meunan antara kita tu. Maka beusayang, lakoe geutanyoe neupike ka buet mangat. Apalagi lakoe geutanyoe nyang buet keureuja i laôt, bang. Lakèe meu'ah. Lakoe geutanyoe nyang keureuja-keureuja i laôt, neusayang teuh lhèe-lhèe buleuen sigoe baru geuwoe rumoh. Watèe geujak hi ureueng, watèe geuwoe ka hi bui. Watèe geujak phon taturi ureueng itam, peurumoh lakoe geutanyoe memang itam mamèh. Watèe geuwoe umat, bubui peulakoe. Karena hana beda angku. Deupeu demi geumita péng keu geutanyoe. Meunan cit lakoe geutanyoe nyang keureuja-keureuja mangat i glé, teungku, nyang keureuja-keureuja i glé, lakoe geutanyoe jak koh-koh kayèe, neupike buet mangat nyan lakoe geutanyoe. I glé geukeureuja ngon bui deh. Ngon rimueng deh. Nyan gobnyan lét bui, nyan bui lét gobnyan. Neupike buet mangat, hana mangat kamoe lakoe. Peulom nyang buet lakoe nyan tarek-tarek RBT, neupike buet mangat. Ci peugah lé peurumoh, nyan jeuet peuet, jeuet droeneuh bang tarek-tarek RBT, pi bèk neupeuet aneuk dara, nyang tuha nyang 80 peuet. Geuduek di lakoe geutanyoe geupreh pasien, hana trok-trok geupreh. Ya lagak-lagak keudeh bak RBT tadi. Sabab deungon wasiat peurumoh, ya nyang karab maté peuet bak RBT tadi. Woe rumoh teumé péng 20 ribèe, empat péng 20 ribèe. Bangai dah. 20 teumé, pat sampoe pat 100 teumé siuroe. Salah ka nyang geupeuet nyang tari-tari. Wah, iron tari ngon gatai that ka. Maka lé geutanyoe nunggu tasayang keu lakoe. Mi, perempuan yang tidak akan pernah masuk syurga. Walaupun dia ahli ibadah, hajinya ribuan kali, umrahnya ratusan kali, tapi dia tidak sayang kepada suaminya, bahkan tidak syukur akan nikmat yang telah diberikan oleh suaminya kepadanya, ureueng inong tersebut haram syurga baginya. Mi, uroe nyoe droen hebat. Na nyang PNS, hebat. Na nyang kerja kanto, jeuet keu guru, hebat. Tapi andai kata suami anda melarang, jangan kerja. Duek rumoh. Meukat sangat rumoh. Hanjeuet keureuja kah? Duek rumoh. Man pura kupajoh cinta. Cinta 3 minggu ka idon. Phon-phon mami hôi, papi, teuka beungéh pipa, pipa, pipa. Hana lé, hana lé. Maka lé geutanyoe nyang keulhèe, nyang keupeuet, meunyoe peureulèe aneuk saleh dan saleha, nyang keupeuet, putra, jaga atra nyang hareuem-hareuem bèk pajoh. Kullu lahmin nabatal minal haram fannaru aula bih. Setiap daging yang jitimoh daripada benda yang haram, ingat neraka baginya. Bang, geutanyoe nyang ka jeuet keu ayah, atra hareuem bèk puwoe rumoh. Atra hareuem bèk yue tagun bak peurumoh. Meunang game chip online kah, meunang game slot kah, apapun yang namanya judi. Neupuwoe rumoh, neubloe eungkôt surée, ijak peurumoh, itagun eungkôt surée, pajoh sama-sama akan menjadi mani kam. Jeuet keu mani geutanyoe, sperma dalam ilmu biologis. Taéh ngon peurumoh, mani kam geutanyoe jatuh pada rahim istri kita, membuahi menjadi sel telur. Watée ka jeuet sel telur, akan membuahi jeuet keu aneuk. Watée ka jeuet keu aneuk, tajok u dayah, boh amplam gurée cue. Tajok aneuk u dayah, Honda teungku iploh busi. Honda pet, Honda Supra. Kana busi tu. Isuet busi Honda teungku, pram isuet. Beutunggu meuhék-hék gulung-gulung Honda. Itreun aneuk kreh bak gulung-gulung. Pane item udeb lam busi ka gadoh teungku. Untông kolor kong watée nyan. Meunyo hana kong, teumé rok-rok lé iték. Nyang ban paléh aneuk tanyoe, pakon, tabi atra hareuem. Maka jaga baik-baik, meunyo peureulèe aneuk beusoleh dan soleha, yang pertama, mak ngon ayah harus tegas. Yang kedua, antarkan mereka ke dayah. Yang ketiga, doa orang tua kepada anak yang baik-baik. Yang keempat, jaga atra nyang hareuem, bèk ipajoh lé aneuk dan peurumoh. Droeneuh mak beumeunan. Na lakoe geutanyoe hana buet, geupuwoe nyang lagak-lagak, geupuwoe nyang meuémah-mémah, tanya mak, "Dari mana, Bang?" "Dari Garan Meong ah." "Enggak cok yu." "Kan enggak, Bang. Aku lebih baik hari ini makan batu daripada makan haram." Keu lé lakoe bèk ka geubaca khutubah Jumat inoe, keudeh kajak. Jaga. Tanyong beugöt-göt, insya Allah akan menjadi anak soleh dan soleha. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Malam nyoe geutanyoe taperingati Maulid Nabi Muhammad. Pakon taperingati Maulid Nabi? Karena geutanyoe cinta terhadap Nabi Muhammad. Meunyoe ka cinta, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani, man ahabbani kana ma'i fil jannah." Barang siapa yang cinta terhadap sunnahku, maka dia akan bersamaku nanti di syurga. "Man ahabba syai'an fakatsura dzikruh." Barang siapa yang cinta sesuatu, maka dia sering sebut namanya. Pakon cinta dikeue Nabi, sayang dikeue Nabi, maka cinta harus membutuhkan pengorbanan. Jangan bilang cinta kalau tidak mau berkorban. Aku cinta kamu. Aku sayang kamu, jiwa ini raga. Ah, nyang ka cinta raga-raga aja. Nyang ka cinta, bang, raga-raga kita kasihkan. Semua. Untuk siapa? Demi orang yang kita cinta. Geutanyoe cinta keu Nabi Muhammad, sayang keu Nabi Muhammad, maka ikuti sunnah-sunnah Nabi Muhammad. Memperbanyak selawat kepada Nabi Muhammad. Maka lé geutanyoe, salah saboh bukti cinta keu Nabi, beuleuem seulaweuet keu Nabi Muhammad. "Man shalla alayya salatan wahidatan," barang siapa yang berselawat kepadaku sekali, maka Allah akan berselawat kepadanya 10 kali. Maka geutanyoe babandum inoe, nyang na di hadapan lôn, nyang na di samping lôn, nyang na di keue lôn, mandum geutanyoe nyang na di sinoe, sallu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salatullah. Mandum, mandum. Ala. beureh. Ka beureh, ka beureh. Mana watèe jeuet ié meuhana tapeugah meunan. Bak dakwah Aceh hana iklan. Ka. Beulom seulaweuet keu na. Terutama sekali lakèe meu'ah, Bu, yang harus banyak selawat yaitu perempuan. Droeneuh ureueng inong beulom seulaweuet keu Nabi. Kamoe sigoe droeneuh meusiribèe goe. Pakon? Berkat perjuangan Rasulullah, engkau diangkatkan derajat oleh Allah melalui Baginda Muhammad. Dulu sebelum lahir Nabi Muhammad, engkau perempuan sedikit pun tiada harga. Bagaikan makanan di atas meja, siapa yang mau makan, silahkan makan, setelah dimakan, dibuang begitu saja. Tapi, 'oh lheueh lahé Nabi Muhammad, droeneuh ureueng inong geuangkat derajat. An-Nisa. Lam Al-Quran na surat An-Nisa. Geutanyoe bang lakèe meu'ah, lam Al-Quran hana surat Ar-Rijal. Hana. Hana meuteumé surat Ar-Rijal, bang. Ureueng inong na surat An-Nisa. Bahkan hadis Nabi, "An-nisa imadul bilad." Ureueng inong tiang gampông. "Idza salahun nisa salahul bilad." Apabila ureueng inong göt, göt gampông. Apabila ureueng inong brôk, brôk gampông. Göt kon bak muka. Kakak-kakak lôn göt kon bak muka. Muka jeuet tapoles. Muka jeuet taboh budak, muka jeuet tapeuglowing, jeuet taboh skincare. Na budak skincare. Peue nan nyan? Skincare. Na budak skincare nyan, ka hana budak nyan, na budak meong. Ka hana meong, na budak putri, mustika ratu, putéh muka, ka itam takue. Lakèe meu'ah, ladôm ureueng inong teu putéh muka, la ilaha illallah galak, teu putéh, putéh that-that, teu muka, la ilaha illallah galak, teu geude bak teu aki, subhanal malikil ma'bud. Itam aki, padahai woe ceumacah dah. Neudroe ureueng inong hebat, geupeugah lé Allah, muka neuitam jeuet tapeuputéh, abah watèe neukhém trok u punyueng jeuet tapeubeuet, boh idông lagèe pueb jeuet tapeubeuet, watèe neukhém bonsai, boneng santai. Na poles putra, na gigoe kawat. Nèk geutanyoe kawat geuikat pageue. Tajak geutanyoe taikat igoe. Maka geutanyoe nyang bonsai-bonsai, nyang bonsai boneng santai jangan kecil hati, bang. Geutanyoe nyang boneng-boneng bèk meurasa kecil hati, dek lôn. Pakon? Na hikmah Allah berikan. Putra hikmah, ureueng boneng teungku na hikmah. Putra hikmah, pancuri hana jeuet tamong bak rumoh ureueng boneng. Pakon pancuri hana jeuet tamong bak rumoh ureueng boneng? Karena ureueng boneng watèe teungeut mata teupet igoe teuhieng. Ijak pancuri poh 3 malam isalop gorden, prap isalop. Ijeungeuk u dalam. Ikheun lé ngon, "Kiban kak ni, ka deungoe?" Itu lé pancuri, "Peue deungoe, beurea geukhém nyoe." Ijak poh 4 geusalop lom gorden, prap geusalop. "Kiban kak, ka deungoe?" Geuseuôt lom, "Peue deungoe, raya aju-aju ikhém." Neu, geubri hikmah lé Allah. Droeneuh ureueng inong na hikmah. Berkat perjuangan Rasulullah engkau mulia. Dubna mulia ureueng inong teungku, lakèe meu'ah, 20 manyam kali nyoe. Padum manyam, 30 manyam. Haba lagèe tapeugah bunoe, tayue tagun bu, angoh. Tayue troh eungkôt, angoh. Tayue peuduek ié, angoh ié. Tapi jeulamé, 20. Neupike aneuk muda lawét nyoe na péng, hana péng i. Peulom na aneuk muda nyang buet teuh uroe EU, lakèe meu'ah. Buet uroe EU, sibak bak u 10 ribèe. Padub bak bak u beumeuteumeue 20 manyam. Simanyam meuh Aceh, meuh tanyoe padub ka simanyam? Padub nyoe Aceh Utara meuh tanyoe padub? Ha? 4 juta? 3 juta 800? Takira 4 ju. 4 juta meuh. Man 20 manyam padub juta? Ék bak u sibak 10 ribèe. Padub bak bak u ék beumeuteumeue 20 manyam? Ka teuboh u langèt ijo ék. Teupluek dada-dada. Nabi Muhammad, Siti Aisyah, watèe geuéh ngon Nabi Muhammad, rhot jaroe Siti Aisyah bak dada Nabi, leupie meusaboh tuboh Siti Aisyah. Leupie meusaboh tuboh, pakon? Bardun ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Badan Nabi dingin, ban keunong jaroe Siti Aisyah meusaboh tuboh Aisyah leupie. Beda ngon lakoe geutanyoe rumoh. Taéh sampéng lakoe teupuam rhot jaroe di dada lakoe, pup tapinah. Geubeudôh lakoe, "Pakon? Peue pakon lagèe tamah keuneuk pot dada nyoe?" "Pakon seuuem teungku, pakon han seuuem bak u geupleue." Uut, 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 geuék, uut, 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 geuék teungku. Seuuem dada geuh. Peulom na aneuk-aneuk muda teungku jinoe nyang buet mé-mé moto giléng padé sayang. Hana meukawen awaknyan. Ijak dua, Keunong topeng, keunong kacamata, tapike jih peurampok. Iwét-wét bak gampông geutanyoe, ipudeb mata. Itreun aneuk muda nyang, "Kak Ni, na padé?" Geuseuôt lé Kak Ni, "Na, awak ba." Ijak aneuk muda nyan ibeuet padé teungku 50 kilo. Pha wie ngon pha uneun meusapat ijak. Tram iseumpom keunan. Dua boh padé iseumpom keunan. Ngon ni kai meulayeue teungku engkol. Bo, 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 bo. Bo, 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 bo. Patah sayeuep-sayeuep bak ambot ku baru deh. Padub iteumé péng aneuk muda siuroe, 100 ribèe. Ijok keu po moto 30 ribèe, tinggai 70 ribèe, 70 ribèe bagi dua, sama dengan 35 ribèe sapo tinggai péng. Rukok mil saboh bungkôh, 35 ribèe, ka abéh péng? Ka abéh péng? Duek bak keudè. Teuh duek bak keudè kheun, "Bang, neuboh teh dingin saboh beuh." Kheun lé po keudè, "Pajan ka bayeue?" Kheun lé jih, "Uroe kiamat dah peutupat." Di donya hana peue-peue, ci utang jih mandum-mandum bak keudè. Maka bèk meuhai-meuhai that. Teusi manyam sideungoe peulewat ju. Eunteuk mita keurôi mi. Bèk meuhai-meuhai that, sayang teuh. Baroesa lôn peugah haba deungon Bapak PJ, Wali Kota, dan na Pak Sekda. Lôn di Banda, di Lhokseumawe lôn peugah haba deungon Bapak Kepala Dinas Syariat Islam. Lôn geupeugah lé Bapak Kepala Syariat di Aceh Utara khususnya, cukup ramé aneuk-aneuk dara lakèe meu'ah nyang hilang kesuciannya, keperawanannya. Kenapa? Alasan. Pakon hilang? Karena alasan aneuk agam nyan watèe diselidiki hana péng ngon keu jeulamé. Hana péng. Nyoe aneuk geutanyoe mi lakèe meu'ah, lapan boh sapo na agam lam HP. Na Abang La, na Abang Maé, na i Mako, na i Frankie, Franco, Apache, macam tu. Maka tanyong, bèk sampai malèe geutanyoe. Peukawen laju. Engkau mita ju ngon teungku. Adoe ni nang hai teuh ngon teungku. Keu hai ka meukawen geude nyak ngon teungku keu lé mak, hana peue laén tu, watèe maté-maté lôn, na soe dong imum, na soe baca-baca Quran. Ikheun lé neuk, hai rot kumak ngon teungku. Pakon hai meukawen ngon teungku? Boh, kumak neu mak Linda sampai rumoh. Pakon ngon Linda? Kok jai aneuk, ih. Yo meukawen ngon teungku le aneuk, hai bangai lakèe meu'ah, teungku na geupakèk kolor cit. Nyoe hai trok bak ayat nyan luar peurang ku. Yo meukawen ngon teungku, ngon soe cit kah? Ngon awak sôk bajèe dinas. Lakèe meu'ah, awak sôk bajèe dinas kon mandum PNS. Kon mandum 5 juta, 300 ribèe hana pat cok gaji sibuleuen. Awak sôk bajèe dinas, sôk bajèe coklat, keunong baju coklat, keunong, ka pikir ka hebat that nyan. Nyang dinas-dinas bak kèe lakèe mutang péng tu. Bak lôn lakèe mutang péng, telepon, "Ustaz, pinjam duit sebentar 5 juta, Ustaz." Peugah lôn, "Boleh, ambil aja di pucuk bambu yang lembek." Bak pucuk trieng leumiek deh kujak cok. Ngon soe ka meukawen? Ngon kontraktor, hana jeulaih. Meukawen ngon kontraktor, minggu phôn ka ipuwoe moto Pajero Sport, meukawen sibuleuen. Minggu phôn ka ipuwoe moto Pajero Sport, bangga, mamai bangga. Minggu keudua ka ipuwoe moto Avanza Veloz, maké uroe maké ubit juju moto. Minggu keulhèe ka ipuwoe moto Carry u rumoh. Minggu keupeuet ka trok moto polisi u rumoh. Rupa jih agen sabu-sabu geulet ma geuh. Barô aneuk inong klik. Ya Allah. Jadi meunan jih asai ka susah teuingat keu Allah. Persis lagèe bak filem Indosiar, teungku neu bak filem Indosiar. Asai ka lakoe selingkuh ka duek lam musala, ya Allah. Apa salahku ini, ya Allah? Padahal aku dengannya sama, ya Allah. Tapi kenapa dia selingkuhinku, ya Allah? Aku tak tempat lain untuk berdoa kecuali dirimu, ya Allah. Pakon, ka teuka susah teuingat keu Allah. Nyoe meunoe cit, ya Allah. Kok malèe ulôn, ya Allah, kuteubiet dari rumoh. Barô sigoe minggu, sibuleuen lôn meukawen ngon gobnyan, ya Allah. Awai geujanji hidup semati dengan lôn, hari ini aku yang hidup, dia yang mati. Ya Allah. Kok malèe kuteubiet dari rumoh, ya Allah. Pulang miteupeue lé sini, ya Allah. Sini kok tajam babah. Ngon sikin teulét tajam babah jih. Rata ureueng jak peugah. Meubeurasa mantong watèe kukhori kusi eungkôt muloh rata ureueng, ya, eungkôt muloh, eungkôt muloh. Ya Allah. Idong bak teungku jeulilah. Merana. Nyang habéh, ya. Ku merana, derita yang kurasa. Geusut iah likot, eh, kali. Kali geupeugah lé yah han geubi ngon keudidie nyang keunan tika. Maka mita nyang na agama. Meunan sidroe rinong. Mih, lôn tanyong bak droe, jawab yang jujur, jangan ada dusta di antara kita. Mih, andai kata malam nyoe maté droe, maté droe woe bak Allah malam nyoe, ék neuyakin lakoe neuh geutém baca doa? Seuôt beurayeuk. Beurayeuk. Ho lakoe deuh tu. Na deuh. Lôn ulang, apabila maté droe malam nyoe, ék neuyakin lakoe geutém baca doa? Na deuh, dub galom maté han yakin. Nyan kan dub galom maté meutoe, tapi hana geuyakin keu geutanyoe. Pane geuyakin geutanyoe? Adék abang ngon Fir'aun akai teuh. Tateupuek peurumoh ngok-ngok kupiah hai. Lakèe péng 1000 meutajok tan. Lôn balek tanyong, "Bang, andai kata maté geutanyoe malam nyoe, ék tayakin awak nyoe tém baca doa?" Ka teuôt kah, kah lôn na peurumoh ku. Mampang ngok kupiah ni kah. Sang ka na peurumoh dua boh sapo kah. Kamoe nyang saboh kah hai pike. Maté geutanyoe, bang, ék tayakin peurumoh tém baca doa? Bèk yon keu awaknyan. Ék neuyakin? Han, bang. Peurumoh geutanyoe hana peureulèe keu geutanyoe, bang. Istri kita tidak butuh kita, bang. Istri kita hanya butuh uang kita, bang. Nyoe kupeugah. Pakon teupeu teungku? Lôn lagèe nyan. Hai, berarti peurumoh lôn lagèe nyan ka tadoa dua ngon peurumoh droe. Sama. Peurumoh geutanyoe peureulèe péng. Nyoe mi ka? Oh, nyoe. Lôn ulang, mi. Iron peue neupiléh lakoe, peue neupiléh péng? Bèk lé, bèk lé, bèk lé, bèk lé, sot. Piléh lakoe, peue piléh péng? Lakoe. Mandua. Jaweueb saboh. Peue piléh péng, peue piléh lakoe? Lakoe, lakoe ka? Ka lakoe. Bang, na neudeungoe lakoe ka? Ka beureh. Nyan neudeungoe kan? Lakoe geupeugah. Ka. Andai kata malam nyoe kheun lakoe, "Dek, nyoe pat péng 30 juta, lôn neujak meurantô u Medan 3 minggu," peue neutham lakoe bèk neujak meurantô, peue neucok péng 30 juta? Nya, ka péng. Nyan neuh putra geucok, putra neucok. Péng, maka lam utak péng. Istri kita bukan Rita Sugianto, bang. Meunyoe Rita nyoe, "Aku tak minta oleh-oleh, emas permata dan juga uang. Tapi yang kuharap kau pulang dengan membawa kesetiaan." Rita, bang. Rita geutanyoe di rumoh. Oh, Rita geutanyoe. "Aku tak minta dirimu, yang kubutuhkan isi dompetmu." Péng, bang. Maka watèe maté geutanyoe gohlom teuntèe peurumoh tém baca doa keu geutanyoe. Watèe maté geutanyoe, bang, gohlom teuntèe peurumoh jak baca doa keu geutanyoe, dan maté peurumoh gohlom teuntèe lakoe jak baca doa keu peurumoh. Man soe nyang meudoa keu geutanyoe? Nyang keu nyoe. Nyoe aneuk geutanyoe watèe maté geutanyoe meudoa. Aneuk geutanyoe nyoe watèe maté geutanyoe meudoa keu geuda aneuk. Doa lakoe gohlom teuntèe, peurumoh keu lakoe gohlom teuntèe, lakoe keu peurumoh pih gohlom teuntèe. Nyang teuntèe toh aneuk, ibaca doa, "Rabbighfirli warhamni." Ha, doa-doa seumayang ka kiring keu ayah keu. Rabbighfirli waliwa. Mim nah. Pat teumé aneuk nyan bak dayah. Bèk sampoe watèe maté geutanyoe mi, lakèe meu'ah aneuk tan tajok bak dayah, hana ileumèe agama, maté geutanyoe hôi mé bak dosmir. Cukôp meuramah. Jitelepon abang nyan. "Dek, bang, mak ka maté nyoe." Kiban teuma? Hai bunoe beungoh ka meuninggai mak. Nan woe droen bang. Jaweueb lé abang, "Hana jeuet woe, banda sibora keureuja." Mang iban cara amak, bak soe laju teuma nyoe, ka amé bak dosmir laju. Iban cara bak dosmir mak nyoe ka tuha, hai teuma nyoe, ka jok péng beuleu. Mana soe bungkôh kayu bungkôh ju kayu tiek lam krueng rakundo geude. Bék sampai maté geutanyoe nyang na jih imé bak tanyoe rakundo. Bék sampai maté geutanyoe meuibeuet anjeuk. Meubaca Yasin anjeuk, nyang na jeuet siklik watée maté geutanyoe. Ka maté mak lôn. Ka lheueh kupeugah bak mak, han kubi pajoh boh panah geuh nyan mangen geupajoh cit. Nyan ka keumah. Iron mangan, keudroe inan. Geukheun lé nèk sampéng, "Alang aneuk meutuwah bék ka klik, hai aneuk bék ka klik keuhon mak keuh. Kacok Quran ka baca." Gob han geubi klik, gobnyan geuklik laju. Neucok ju Quran bak Yasin neulom. Jih Yasin hantom meu pih. Bismillah ngon auzubillah meubalek-balek ikheun. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Yasin, eh. Yasin, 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 Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Iji hantom meu pih Yasin itôb ju. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratil mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Geutôb lé nèk sampéng, amin. Meunyoe jeuet geubeudôh jeunazah kan geutrom teuh. Demi. Maka peureulée ileumé agami, keu aneuk bék kheun nan-nan binatang. Ad-doa walidain mustajabah ila ibnih. Doa orang tua sangat tergantung pada doa orang tuanya. Meunyoe tameudoa keu aneuk nyang brok-brok, jeuet keu brok. Tameudoa aneuk nyang gét, insya Allah fataha abwabus sama, geubuka pintoe langét lé Allah, geuteurimong doa mak terhadap aneuk. Doa lakoe keu peurumoh mustajabah, doa peurumoh keu lakoe mustajabah. Maka bék meudoa kon-kon keu lakoe, bék meudoa bagaih maté. Aduh, na lakoe, na peurumoh meunoe. Ayo kupike lé ngon gobnyan. Lagée Fir'aun akai. Taat keuneuk trom tanyoe. Dibui pih hai ureueng-ureueng lagée nyan. Di Honda pih, kok trép maté ureueng lagée nyan. Di Malém Mawar pih han geujak aju peugah. Dipike keu nyan. Han jeuet, han geuteurimong doa lé Allah. Doa droen mustajabah keu aneuk. Maka beudoa nyang gét-gét. Mi, na peureulée lam rumoh tangga sakinah, mawaddah dan warahmah. Na peureulée, mandum keuluwarga peureulée, lôn pih peureulée, sama-sama kita ingin masuk syurga sama-sama. Na peureulée lam rumoh tangga beudeb bahagia geutanyoe mi. Dua boh syarat bak droeneuh ureueng inong. Nyang peurtama, syarat nyang peurtama, bék teuga teumanyong bak lakoe, nyang keudua, haba bék meunyék-nyék that. Dua boh syarat bak droeneuh ureueng inong. Nyang peurtama, bék teuga that teumanyong watée lakoe woe, nyang keudua, haba bék meunyék-nyék that. Lakoe geutanyoe ho nyang geujak-geujak hana urusan droeneuh. Lakoe droeneuh geuwoe poh 3 malam, poh 4 malam, poh 5 malam, itu bukan urusan anda. Jangan anda larang kami ke mana pun. Meunan cit geutanyoe lakoe, beumuphom, watée neujak peugah bak peurumoh. Ulok-ulok tanyoe. Ho nak jak meuteue, ho keudeh neujak. Nyoe deh, wajak keudeh beuh, untuk kuwoe poh 3. Peugah bék ôk mantong, supaya kenapa? Kami istri ini merasa gundah. Kami ini merasa gundah, suami kami belum pulang. Peugah, tapi hana wajéb peugah. Bék tanyong-tanyong pane neuwoe. Han jeuet, ladôm peurumoh lagée bandé ureueng. Ban tawoe tanyoe poh 3 malam, tok-tok pintoe. Assalamualaikum. Buka pintoe. Waalaikumsalam. Nyoe malam nyoe keu hana nyang sôk daster kan? Alhamdulillah. Solehah. Kan? Solehah. Nyoe kon nyoe solehah mandum malam nyoe kan? Enteuk trok rumoh keunong daster. Daster na meurang keudeh keu lakoe, daster lagée nyoe pernah geutarék bacut. Waalaikumsalam. Kheun lé peurumoh bak lakoe, "Ka neuwoe?" Lôn tanyong, na meunyék-nyék basa nyan. Ci ka geuteupeue tanyoe ka na ikeue jih, peue tanyong lom ka woe. Meudeh ka jeuet taseuôt, galom, meunyoe galom prang, peue galom ma nyoe tho sit. Prang teungku, maka tanyoe teutap ma aneuk miet. Ada nyang lé peurumoh, "Ka neuwoe?" Taseuôt, "Ka." Beutôi lé peurumoh, mangat duek bak keudè. Na meunyék-nyék, bang. Na meunyék-nyék basa nyan. Mangat duek bak keudè. Thô lé tanyong, "Oh, mangat bacut." Kheun lom peurumoh, "Na le lagot malam nyoe." Padahai cit tateupeue, lakoe geutanyoe geujak keudè ka meukat, ka mutang ié gob. Tapi takheun na le lagot malam nyoe, tateuôt lé tanyoe, peue le lagot, hana kuameukat deh. Ulok dah ka. Mam nyang dikeudinoe hat, hana lagot-lagot, pakai noe hat pada dua. Nyang phon-phon. Di geutanyoe ureueng agam, asai ka geutak lé peurumoh, yo. Peugah haba jeuet marangkapeue waled, marangkapeue waled jeuet. Abu marangkapeue abu jeuet, ngon ma namiet teupeue keuramat geuh. Hana beudeh nyang bak abang bah. Ngon ma namiet neupeumayang, gadôh ah tu. Ilôn ka, ilôn na hi teungku. Keunong jubah, keunong jas, keunong nyoe. Nyoe bak ma namiet hana yum. Hana yum. Ban lôn woe meusu poh 3 malam, tok-tok pintoe. "Assalamualaikum, Bunda." Prai buka pintoe, "Waalaikumsalam." "Ka neuwoe?" Sama si peunyanyian. "Ka neuwoe?" "Ka." Kai, yolah aju je bacut. "Bang, keu bunoe, ka kuhé, ka kuhayôn teunya, aneuk keu meuripon dua-dua, ka bunoe kuhayôn poh 1 na jaga sampai nyoe poh 3 mantong, neujak lé droen, teuh aneuk hayeu droen." Lôn barô kuwoe dakwah. Na yôn tu, deh jijih keunan perasaan meude. Kemana perasaan dia? Hana aku. Dipikir keudroe sagai. Meude keu, na yôn, droen teuh angin ma, lôn kupra, geutanyoe pra teupeugah ma. Ban takheun, hai, ka yôn nyoe ka. Droen nyoe, neujak ka meudeh bunoe ka neujak. Meudeh hai, gua kuyue hayôn sinyak siat hana tem. Tanyoe ka tateupeue jawaban ukeue. Ukeue ka tateupeue tanyoe. Memang ka kacah geutanyoe lakoe. Kacah bata ukeue ka tateupeue ku. Teutap tanyoe. Oh, jeuet sit ku ayôn. Lam ayôn, do cok ayôn nyoe jibah nyoe, nyoe kupiek nyoe. Hana yum ku. Cok bak sagoe bintéh nyang topi-topi ju kucruk ikée ju, bajée-bajée jubah ju kutuek. Cok ju aneuk miet ikée ku ayôn. Ayôn nyoe, na ina, nyan poh 3 malam ku. Ma aneuk miet, na ina, ta-eu dada jih, ma keu ka éh kah. Tapi hana jeuet kheun lam até mantong, hana jeuet kheun lam até kah. Ma keu ka éh. Mèt-mèt abah geutanyoe keu lé peurumoh, peue na peugah? Hana teupeu, la ilaha illallah. Beumeutuwah hatinya, hati droe, la ilaha ju, rijang, rijang. Ju, ju, kusipak keunoe, ju. Rijang, rijang, beumeutuwah, yo. Poh 3 hana deungoe-deungoe, nyoe dah ayôn na. Takheun lagu-lagu marangkapeue lagu, takheun lagu-lagu India tu, hai patéh tu. Takheun lagu India, "Hum tere bina par reh nahi sakte, tere bina kya wujud mera." Aneuk laén. Tageulet ma keu kakém. "Kyun bhi tum hi ho, ab tum hi ho, zindagi ab tum hi ho, tere bin mera dard bhi, meri aashiqi ab tum hi ho." Aneuk laén. Oh, mangat thot. Poh 4 lôn deungon, mangat thot. Na yum na yum. Hana bak ma aneuk miet ku. Meunan cit. Hayeue that geutanyoe ngon ma aneuk miet teupeue keuramat. Polres, Pak. Bapak Polres duek ngon lôn. "Pak Ustaz, boleh bertanya, Pak Ustaz?" "Boleh." "Mau nanya apa, Komandan?" "Begini, Pak Ustaz, bagaimana caranya, Pak Ustaz? Pas kita pulang ke rumah, kita jangan digomel-gomel sama istri kita di rumah. Di kantor kena teguran dari atasan, sama anak buah kita, kemudian di rumah pun lebih parah lagi razianya di rumah. Bagaimana solusinya kita supaya pulang rumah fresh kepala kita, Pak?" "Wah, Pak Ustaz," kujaweueb ilôn, "saya pun lagi pikir bagaimana caranya. Karena istri saya dengan istri Bapak adik abang, Pak." Nah, cerah. Neu, meupolisi, polisi kan dua krek budé sajan. Dua krek budé sajan awaknyan, asli saboh, rakitan saboh. Geutanyoe cit rakitan saboh. Budé rakitan tatimbak na musoh tan. Tatimbak sabe tatimbak su tan, tatu cong. Nyang budé geutanyoe, budé kan. Nyang budé awaknyan, budé dia, pleng. Hana su budé. Tapi polisi teungku teupluek keuramat ngon peurumoh. Peurumoh modal aweuek sagai saboh, ha, aweuek. Woe rumoh. Polisi gob di lakée timbak, peurumoh hai dijeuet. Hai dijeuet. Gob di, "Hai, tembak di kau, pecah kepala kau ni. Kurang ajar kau bawa sabu-sabu lagi. Tembak di kau." Dijeuet ngon peurumoh hai dijeuet. Kalau ureueng nyang bak polisi hai dijeuet. "Bapak kan ada senjata, tembak aja." "Enggak berani saya." Peurumoh modal aweuek sagai bak jaroe. Iwoe lagoe. Ikheun polisi, "Tembak ni kau ni." "Tembak, tembak, tembak. Tembak, tembak, tembak tu, tembak, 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 tembak. Aku mau lihat kamu nembak, tembak, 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 tembak." Rhot budé polisi, pam rhot, hana jadi tembak aku. Nyang meunan cit teungku, woe rumoh nyoe. Ikheun lé peurumoh. "Ka neuwoe?" "Ka." "Mangat duek bak keudè?" "Mangat bacut." "Na le lagoe Meulayu?" "Kadang kuat muka, kuat mutang." "Mam nyang dikeudinoe mutang, pakai dohat baru woe." Nyang kadang kalau jeuet tamong rumoh bang, mantong bak pintoe. Padahai rumoh-rumoh droe teuh. Tanyoe peugöt rumoh péng-péng tanyoe hana rôh péng yah jih. Hana rôh péng ma jih, péng droe dumpeue droe, tapi nyang hanjeuet tamong rumoh pih tanyoe. Ka cukôp paléh awak nyan akai. Dong ikeue na plak dong ikeue nyoe. Nyoe, mé-mé geude nyan, pakai dohat pada dua. Geukheun lé lakoe pane bunoe bak keudè, kuduek ngon si Him, si Him toh. Hah? Na si Him toh? Lakèe meu'ah Him. Nyoe kon si Him inoe, si Him langèt. Kuduek ngon si Him, si Him toh, si Him panton. Peue buet neuduek ngon si Him? Nah, ureueng inong ka teuga ju-ju teuma nyoe. Padahai si Him dang duri nyan. Tapi tanyong si, peue buet neuduek ngon si Him? Pane kujieb kupi. Kupi peue? Espresso. Soe bayeue? Si Him. Lagèe na miet tanyong ju. Pakon ibayeue lé si Him? Pane barô iwoe Malaysia. Peue buet Malaysia? Imeukat bajèe. Soe po bajèe? Bajèe yah hai. Pakon yue meukat bak si Him? Hai kiban yue meukat, kareuna nyan aneuk geuh, beudé ka jeuet geuyue bak gob. Oh, meunyo nyan hai kujaweueb kèe. Man pakon neuduek ngon si Him? Hai barô iwoe Malaysia. Man peurai meukat, meukat bajèe. Peue bajèe? Beungèh lakoe, poh 3 malam nyan, iseuôt ju lakoe, "Bajèe ma kah!" Ka Meulayu ureueng inong ju. Bunoe etno, ha, etno geuterik. Daster etno, dudoe panyang baju tu kareuna ka geuretak. "Bajèe ma kah!" Geukheun lé ureueng, "Bèk ma-ma that!" Göt kutanyong brôk neuseuôt, lôn tanyong, na göt tanyong bunoe? Ka meunyèk-nyèk cara tanyong, tanyong, göt kutanyong brôk neuseuôt. Ma dah, droe, ma droe, ma kah. Ma droe, ma kah, ma droe, ma kah, lagèe bui kah, kheun peurumoh. Bak lakoe, lagèe bui droe. Kheun lakoe, ah! Lôn bui, kah bui, kheun peurumoh, ah! Meunoe hat bui. Meuhan si bui nyoe meunafah di mé peuleueh. Bui, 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 limong boh ka bak si bui nyoe. Bui, hai. Droeneuh lakoe bui, kah bui, droeneuh, kah droeneuh, kah droeneuh. Aneuk limong boh bebe noe. Sapat saboh kama, ih. Meulimong jaga. Ban jaga meuiduek tu, prap iduek. Watèe iduek cukéh ju, "Dek, dek." Ma bui. Cukéh lé abang, "Bang, bang." Yah bui. Ikheun lé abang, "Lôn bang bui." Kah, adék bui. Na yah inong saboh sampéng. "Lôn bang bui inong." Ibeudôh abang, "Shh! Bèk ka karu-karu dek, bèk ka karu-karu dek. Pakon? Na bui tuha sidroe likot." Itanyong lé adék, "Soe bui tuha, Bang?" "Nèk teungoh-teungoh." Trok bak nèk ikheun bui tuha, kon peue paléh neuh. Maka droeneuh ureueng inong, teuwoe lakoe bèk tanyong pane woe, teuga that teumanyong, bèk brat that. Jeuet keu mupake. Makiban cit woe lakoe bèk tanyong pane woe, putra jih peue ék neuh. Woe lakoe poh 3 malam tu tok-tok pintoe. "Assalamualaikum," buka pintoe. "Waalaikumsalam." Silak yue daster, "Peue ék neuh?" Teuingat lakoe, "Pap ku. Gawat dah malam nyoe tanyong peue ék." Kheun lé peurumoh, kheun lakoe, "Ka peugöt teh tarék saboh meunyo ka meunan." Peurumoh pih bangai bacut, teh tarék hana keudong. Wéh-wéh rumoh teh tarék. Tageulet ma keu teh tarék. Mantong tadeungoe pih teh tarék. Tatanyong bak gobnyan malée teuh. Teh tarék. Geucok ciriek saboh. Geucok teh Sariwangi geumita teulo marlin 20 mètè. Geuikat bak babah ciriek pram, geuguhu teuh teh tarék, teh tarék, teh tarék, teh tarék, teh tarék. Geukheun lé lakoe, "Ka lheueh geutarek, ka teungoh kutarék-tarék." Nyan hana treb jeulaih nanggroe nyan model-model meunan. Maka droe ureueng inong beugöt. Meunan cit tapeugah haba droe ureueng inong bèk teuga that peugah haba. Salamatul insan fi hifdzil lisan. Selamatnya manusia tergantung pada lisannya perempuan. Droe ureueng inong lakèe meu'ah bèk teuga that peugah haba. Iya mantong. Ladôm ureueng lakèe meu'ah teuga peugah haba. Na model ureueng inong model peugah haba, model yue kira haba gob nyang pih kohek tu. Baroesa kuat intat linto ubireueng ka kira keudroe. Ipeuék moto L100 lôt ureueng 15 droe, dalam ipeulop 25 droe ka kira keudroe. Uma tu'um luar biasa, ureueng piep rukok lam moto, hai tacom bèe asap ka kira keudroe. Sehingga iteubi geutiek di lam moto ka kira keudroe. Sehingga trok keudeh ubireueng poh 4 seupôt ka kira keudroe. Sehingga di Intan Linto keudeh meusapeue tan lé menu, nyang na tinggai siboh manok ngon boh jengkol ka kira keudroe. Kuhôi sinidar kucok ié saboh aqua, han item cok ka kira keudroe. Sehingga kudong kutrek meunan dudoe kututôp moto kuwoe lom keunoe gampông poh 6 trok kukira keudroe. Sehingga watèe kukira keudroe, hai kupike trok rumoh ka kira keudroe. Sehingga trok rumoh lakoe pih hana i rumoh, kutelepon hana angkat, neunguci geumè lagèe nyan ka kira keudroe. Sehingga hai kupike sampai kuduek i rumoh sampai poh 9 malam ka kira keudroe. Sehingga barô kuwoe lakoe poh 10, lakoe pih kôp paléh kai, poh 10 barô kuwoe ka kira keudroe. Sehingga kumanoe poh 12 barô lheueh ka kira keudroe. Nyan kuéh laju ka kira keudroe. Kira-kira, ék takira, eh? Hai, ék tateumé kira haba gob deungon ku. Maka watèe peugah haba ngon gob, bak yue kira bak gob, kira keudroe ju. Baroesa, ku Intan Linto Bireuen, kukira keudroe ku. Ipeuék moto, moto 300, lheueh ureueng 12 droe, peutamong 20 droe, kukira keudroe ku lom. Watèe ka trok keudeh meusapeue tan lé, kukira keudroe ku lom. I gob han jak teumé kira nyan, le that buet jih. Maka lé geutanyoe na aneuk bak dayah, antar mereka ke dayah. Meunan cit droeneuh mak, na beuet pengajian di gampông, jak beuet. Meunan cit droe adik-adik, bèk lalè that ngon TikTok. Bèk lalè ngon TikTok. Jaga harga dirimu baik-baik. Droeneuh ureueng inong lakèe meu'ah. Droe nyang tari-tari nyoe, tari-tari nyoe, bidadari syurga. Tolong jaga harga dirimu. Bèk lalè ngon TikTok. Nèk geutanyoe tok geutheun dikoh jameun. Kajak kah, kemah. Ladôm na aneuk dara teungku lalè bak TikTok, jilbab tai pakè, bajèe keunong daster lakèe meu'ah. Cok HP teungku sikok bagi dua, oh, sikok bagi dua, oh, sikok bagi dua. Hana teupeue arti sikok bagi dua jih. Padahai arti sikok bagi dua nyang jikok-jikok bagi dua, jikok-jikok bagi dua. Lalè teungku ngon HP teungku, ladôm na ngon macam, ka ti ka peudeuh, ka peudeuh, ka peudeuh, yue, ka peudeuh, ka peudeuh, yue. Ka buka bajèe, ka buka, ka buka, ka buka. Harga dirimu mana, sayang? Engkau perempuan hebat. Perempuan Aceh hebat. Dulu terkenal ada Cut Nyak Dien, hebat perempuan Aceh. Dulu ada Cut Mutia, hebat perempuan Aceh, pahlawan. Dulu ada Cut Mutia, Cut Nyak Dien, hari ini lebih hebat lagi Aceh, ada Cut Bul. Maka tolong jaga dirimu baik-baik, engkau perempuan Aceh. Bèk peudeuh-peudeuh aurat. Bèk kasôk bajèe daster kajak wét-wét bak jalan. Lakèe meu'ah, daster nyan takue rayeuk. Syaitan paleng rayeuk iduek bak ureueng inong lhèe boh teumpat. Simak. Syaitan paleng rayeuk iduek bak ureueng inong lhèe boh teumpat. Teumpat nyang peurtama pat? Fi duburiha. Lakèe meu'ah, bak punggong ureueng inong. Lakèe meu'ah. Syaitan paleng rayeuk iduek pat? Bak punggong ureueng inong. Maka geutanyoe agam asai lewat ureueng inong taeu punggong. Bèk jak peusaleh-saleh droe. Droe na eu teungku, kok brat ku. Droe na roh eu teungku, roh cit. Kiban taeu barang barèh. Lewat ikeue geutanyoe teungku, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, subhanallah. Neu, meunyoe kon teungku, ureueng-ureueng biasa nyang jahé bacut, prap yue. Rayeuk dapu Kak Mala. Nyang binan dapu mangat tamagun. Neu. Pat iduek syaitan peurtama? Fi duburiha, bak punggong ureueng inong, lakèe meu'ah. Nyang keudua, pat iduek syaitan nyang keudua? Fi wajhiha, bak muka ureueng inong, ôk muka. Meunyoe muka bèrèh, punggong-punggong bèrèh. Ladôm punggong bèrèh, muka. Nyan meunyoe teugeudi punggong lagak taeu muka manoe, nyan punggong-punggong hana lagak lé. Taeu rak keu dini, taeu rak likot ka dono. Nyang keulhèe, pat syaitan paleng rayeuk iduek? Fi amamiha. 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 Syaitan paleng rayeuk pat iduek? Ikeue nyan ureueng inong, lakèe meu'ah, ikeue ureueng inong. Ikeue. Lakèe meu'ah. Nyoe lakèe meu'ah nyoe malam nyoe kon soleha. Nyoe keunong daster, lakèe meu'ah, bajèe daster takue jih rayeuk. Bajèe daster takue jih rayeuk, geutiek jih rayeuk. Pakon neuteupeue teungku, ma namiet lôn nyang isôk. Bahkan roh lôn-lôn jak bloe. Han tabloe karu. Prang donya keulhèe. Phon-phon tameukawen lagèe filem Cina, Korea keudeh, mesra luar biasa. 3 thôn tameukawen ka lagèe filem Rambo. 5 minèt sigoe muprang. Maka tuah taikot. Tabloe bajèe daster nyan lakèe meu'ah geutanyoe bang. Peurumoh geutanyoe sôk bajèe daster, jilbab taipakèk, tinggai binéh jalan lagèe rumoh geutanyoe. Iroh-roh roh, keunong daster, lewat mugèe eungkot ihôi. Eungkot. Eungkot, oh. Eungkot. Di ureuëng meugen keu geumé honda, "Engko!" Geugisa ureuëng kang, "Engko!" Geuseuôt lé ureuëng inong, "Engko!" Geugisa ureuëng kang keut prap, geudong ikeue geutanyoe ngon raga eungkôt. Lôn tanyong, droen teuh neueu eungkôt, peue neudong, peue neunuem? Neudong peue neunuem? Neudong peue neunuem? Meunyoe neudong han deuh eungkôt, otomatis neunuem. Prap neunuem. Bajée daster neusok, jilbab tan neupakée, daster rayeuk takue, awak meukat eungkôt ho matai. Lam eungkôt. Neukheun droeneuh, padum eungkôt nyan sikilo? Geuseuôt lé ureuëng kang keut, rayeuk. Nyang rayeuk nyan padum sikilo? Rayeuk siblah-blah. Kon siblah, saboh padum? Nyoe keu gob 50, keu droen 20. Nyang rayeuk nyan, rayeuk. Hana fokus gob gara-gara geutanyoe. Pakon neuteupeue teungku, ilôn sigohlom kujak dakwah, kuak meukat eungkôt. Maka lé geutanyoe tolong jaga dirimu sayang baik-baik. Tutup auratmu, pakai baju yang besar-besar. Supaya kenapa? Supaya engkau nantinya menjadi bidadari syurga. Tutup aurat. Sitrul aurati, ai launul aurati, tutuplah warna kulit auratmu dan tutup auratmu dan tutup warna kulit auratmu. Jaga, pakon? Khairun nisa at'a ilallah. Seugét-gét ureuëng inong nyang taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan momentum taperingati Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan geutanyoe, khususnya gampông geutanyoe, tameulakée beujeuet gampông baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur, insyaallah. Kemudian tameulakée bak Allah, aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang ka beuet-beuet inoe bak Raudhah Malikus Saleh, mudah-mudahan menjadi anak yang soleh dan soleha, dan mereka nantinya akan menjadi penerus generasi yang akan datang, yang akan menjadi tongkat estafet untuk menuju Aceh yang gemilang, menuju Aceh yang baik, menuju Aceh yang bersyariat, yang bermartabat daripada syariat Islam yang ada di Aceh. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanpa terasa, jeuem ka poh 12 kureueng 20 minét bagian Biara Timu.